Conasatá taikiki on Far Green an seo. Tá Kildara speisialte domsa mar rinne mé macéad gig ascuilga sa nás. Níl mo chuig gaeilge úntaach ach tá dul chun cín á dhéanamh agam. Is bralum an teanga, and that's why I am very proud and happy to be involved in this campaign or any campaign that fosters greater use and love of our very special language. So, theanga, chontae, dheis. Tá sé ríthabhachtach ionchur a fháil ón bpobal. Bhí páirteach sa bheachta seo. Theanga, chontae, dheis. Gur míle maithagah. Díomh go léir, cathal béras anam dom, agus teachtadála den counter seo mé. Tuigim cinse go bhfuil sé anna tábhachtach bheith ábalta de theanga náisiúnta agus nádúireacht a labhart. Níl mór an gaeilge agam ach déanam iireacht í a úsáid gach ile lá agus gach ile seans freisin. Agus má bhíon mise ábalta í a dhéanamh, bíon tusa ábalta í a dhéanamh freisin. Mar sin, gnáirí an bóthar libh, theanga, chontae, agus dheis. Gur míle maithagah. Dígwyd, hai, pádraig a chasig is anam dom. Tá mé macóní chontae Kildara ach rugga mé bailile clia. Chúg mé go dtí scoil an Gaeilge nuair bhí mé óg. Ach tá mé tréis dearmid i dhéanamh mo cuid Gaeilge. So, leabhar Gaeilge lum le a thul mar teanga speisialte é agus, tá sé I gceart é cumad beo. Ná dhéan dearmid de teanga, de chontae, dheis. Gur magat. Sean McKenna is anam dom. Is scríbhneoir agus aisteoir mé, agus rugadh mé I dísir diarmada I chontae Kildara. Bhí an Gaeilge sa teach is mé me lead óg. Leabhar mo mháthair lom as Gaeilge. Caithfidh mé rá nach bhfuil an Gaeilge cóilíofa agam an isise sa bhí an sin, ach tá grá agam don teanga agus don cultúr. Agus Bhuatlum go dhéanamh gach duine iireacht, cúpla focail rá ó am go ham. Theanga, chontae, dheis. Hi, Colm Mungáin an seo, Láthar radio le RT Radio 1 an mór ina tóga mé I nás na rí chontae Kildara. Bhí anna chuid Gaeilge an mór seo agus mé ag fás an seo agus báilm go mé an deis céine ag gach duine eile chontae Kildara go mé an irid sin Gaeilge le chluisteáil chomá. Tá Plean Teanga an faoi láthair, glach páirt, do phlean, do theanga, do chontae.